Jadi anak muda sendiri mulu gua. Punya temen dikit, laki lagi, laki lagi. Kapan punya ceweknya gua? Ah, di mana kali gua nyari cewek nih buat malam minggu? Pusing gua sendiri mulu tiap malam minggu. Ketemu laki lagi, laki lagi. Nggak ada enak-enaknya banget ah, elah. Buset, biasa wanita idaman gua ini. Subhanallah. Cakep bener tuh cewek. Bos, gimana nih bos? Kita sudah habis bos. Bakal mabar gimana nih? Tenang aja. Ya gimana nih? Udah habis tuh, lihat tuh, udah habis. Selam dong, selam. Ayo ah. Ayo. Ayo, ada abang-abang yo. Gua kenal lu. Coba gua liat. Lu adanya cewek itu ya? Yang di atas. Iya, Saya salamin dari gua buat Jaya. iya. Yang penting duitnya. Iya, sabar ya. Elah ini dah. Gua kasih buat lu. Bos, kagak cukup bos. Tas segede gini masa duitnya Ya segitu? udah, tenang aja yuk. Buset dah bocah, bener-bener ya. Gua belum pacarin empunya. Udah dipalakin duluan gua. Biarin dah, kalau emang jadi terjadi adik ipar gua mah nggak apa-apa dah gua kasih. Misi, Bang. Ini, ini. Aduh, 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 nyebur lagi, aduh, nyebur. Aduh, aduh, Gar, Gar, Gar. Muka gua di sini nih, muka gua. Gua ngeliat cewek cakep, Gar. Tadi gua harus cakep banget, Gar. Nyebur tuh kaki gua tuh, Gar. Parah banget sih, cewek cakep banget saking ngeliatnya mempesona banget, Gar. Gua, Gar, bodinya gurih banget, gurih begini, gini. Gurih banget, gurih. Aduh, kagak ada mangkung-mangkungnya, Gar. Seksi banget, seksi begini. Kagak goyang-goyang tuh. Yang bener lu. Bener ya, gua tuh sampai melotot gitu tuh, gua tuh. Sampai kagak ngeliat bayangannya, Gar. Gua di sini. Temen kagak segenep banget, kagak tegas banget. Gua di sini, yang lu ke sono. Ah, Gar, gua begitu, ah. Cewek tuh cakep bener. Yang bener lu jadi orang. Gak tegas. Jangan-jangan tuh cewek, cewek lobian gua yang gua liat di atas kan. Gua persiapan malam minggu nih gua. Aduh, baju gua mana nih? Baju gua weh, baju gua mana nih? Baju gua, aduh, baju gua. Set nih baju gua, aduh. Gua pakai dulu dah buat persiapan malam minggu sama cewek jalan. Deh, ketemu cewek mah. Udah ganteng nih gua. Saya buat malam minggu sama wanita idaman nih gua kan. Bang, tadi dah bang. Apa sih tong tong? Buat modal bang nyari cewek. Udah pada mulai pacaran aja lu, sekolah aja belum bener, udah mulai pacaran aja. Wajar bang, namanya cowok buat malam minggu sama cewek. Astagfirullahaladzim, lah tong, tong, tong. Muka lu udah cengok kayak begini, mana ada cewek mau sama lu tong. Ganteng banget lu pak. Tuh. Buset gaya lu tong, tong. Ganteng dari mana sih? Ada lu tong yang bener tong, banggain orang tua tong. Ini sekolah belum bener, udah main cewek. Wajar pak, udah namanya udah balik pak. Orang bapak mah, orang pribadi udah. Ah. Aduh, tong, tong. Masih bocah aja lu mikirin pacaran. Orang mah ngaji yang bener, sekolah yang bener. Ah, bapak nggak tahu anak muda aja. Orang saya mau pilih wanita idaman itu, Pak. Ya, anak muda sih anak muda, tong. Sekolah yang rajin, ngaji yang rajin. Baba demen itu, tong. Ah, bapak, udah deh, saya minta duit aja, Pak, sini, Pak. Nggak ada, tong, nggak ada, nggak ada. Ya elah, pelit banget bapak dah, ah. Mana ibu-ibu yang di kampung sepi banget? Ayam kuning, ayam kuning, ayam kuning, kuning, ayam kuning, ayam kuning. Ah, ibu-ibu pada kemana ini? Nggak ada yang belanja sekali ini. Aduh, apa sama dagang hari ini dah? Aduh, ngaso dulu dah, ngaso dulu dah. Ini dagang hari ini gua sepi amat ini ya. Gua dapat berapa duit sih nih? Coba gua hitung dulu dah. Ah. Lumayan dah, biarin dah. Ah, biar sepi juga lumayan masih dapat rezeki. Ayam kuning. Sabar. Ada apa, Bong, lu? Abang lihat nggak cewek yang kayak palang botol? Terus ngapa itu? Kenal nggak? Irda sih. Buset, Firda keponakan gua. Lu ngapa sama nanyain dia? Eh, itu wanita idaman saya. Buset, lu berani-beranian lu demen dia. Emang lu punya modal apa lu berani? Duit mah ada, kantong. Di sini. Nih. Ntar gua bujukin ya ponakan gua. Iya, Bang, Ah, ya. biar dia Bang, mau ya. sama lu. Ah. Gitu dulu, Bang, ya. Ya, Bang, ada duitnya saya segini doang, Bang. Ah, segitu mah bong, gogah. Eh, aku kata, lah beda mah orang botol, orang cakep. Ah, Orang punya sayangnya duitnya segini Ya, doang. Lu kan muka lu pas-pasan. Muka kayak supel padasan. Udah bang, ambil aja nih segini aja, saya demen banget sama Gua Firda kagak bang. mau. Lu punya duit banyak lo, ah, mustahil lu punya duit segitu doang. Ya udah nih bang nih, kita kayaknya ini ah, elah. Ini bang nih. Tapi demen nih dah bang ya sama Firda bang ya. Nah, ini baru bisa bohong. Besok gua rayu nih, ponakan gua. Awas ya bang ya bohongnya sama saya bang ya. Biar mau lu, tapi lu kudu setiap hari bawa duit ya. Iya, Lu selalu, sama selalu, gua. selalu. Iya, Bang. Ini berarti Iya bang. Bagus ya, penghasilan ayam gua tambah lagi. Tenang, Bong. Cos, cos, cos. Sepi amat sih kampung ya. Aduh, nih nggak ada tukang jajanan sama sekali nih. Aduh, dagang ayam habis semua, Bang. Ya, Si hitam nih, kayaknya mukanya gua rada-rada kenal ini bocah. Wah, ini bener nih jadi musuh bebuyutan gua nih waktu masih kecil ini jadi kagak mau ngalah. Aduh, lumayan dah gua habis ngakalin si Jabong itu. Ponakan si Rohman. Rupanya si buluk hitam ponakan gua nyepalatin juga. Bener-bener kelewatan itu gitu ya. Wah, bener. Hei! Masya Allah, subur. Sifat tuh kagak berubah dari masih kecil kayak kita dulu. Lah kagak lah, Bang, apa gua? Ponakan gua lu pintain duit juga. Masya Allah. Ini temen ponakan gua yang bahenol yang putih mulus. Lu pindah rupanya ponakan lu. Lah iyalah, ponakan gua cakep banget ditemenin. Yang mukanya aja muka ponakan lu kayak apa sebel padasan mau demenin ponakan gua. Itu mah urusan anak muda, Bun. Lah sekarang mah kita udah pada tua. Ya, tetep lah. Bener-bener lu mah kelewatan jadi orang ya. Lu berantem lu. Ayo Ya, masukin sana. ah, lu. Coba lu sama gua. Kemana lu running? Waduh. Dah. Wah, bener-bener nih gua. Wah, ngajakin berantem bener nih. Dah. Kemana lu? Kemana lu? Kemana lu? Cari, cari, cari. Hei, hei, hei. Pusat, pusat. Wah, subur lu kelewatan lu. Ada. Wah, bener-bener. Aduh. Lu mah bener-bener lu. Dari masih kecil lu mah bener musuh bubuyutan lu mah. Gua mah emang terus terang aja belum aku mau kagak akur. Lu kurang ajar lu mah. Ayo enggak lah. Bang. Kelewatan lu mah. Dari enggak pernah menang gua nih lu. Gua Nggak kena, nggak kena, ya nggak kena. Nggak kena, nggak kena. Lu ini tuh Lama amat ya si Dian belum datang-datang. Udah nunggu beberapa jam, si aja belum datang. Udah ditelepon. Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam kak. Lagi di mana ya? Ini lagi di jalan, bentar lagi sampai kok kak. Oh ya udah ya, ditunggu. Oke, sebentar lagi ya kak. Ya. Kak Firda, sorry ya kak lama. Ngedenger, kamu disukain sama Dabong ya kak? Dabong. Iya, yang suka teriak-teriak nggak jelas itu. Ih, ya udahlah, kita nggak usah ngomong-ngomong kayak gitu, nggak jelas. Yang penting kita sekarang ngomongin pelajaran aja. Iya juga sih kak. Ya udahlah, ngapain juga mikirin orang. Udah yuk. Duh, hari Minggu sepi amat ya. Pekerjaan rumah udah, pekerjaan sekolah udah. Bosen, mending main ke rumah Kak Firda aja kali ya. Jangan gua tuh gua ngungkapin perasaan gua. Ayo Fir lagi ngapain? Bang, Iya. main kesini. Fir gua ngungkapin perasaan gua Fir sama lu Fir. Ah, perasaan apaan? Hati gua deg-degan nih Fir gara-gara lu. Lu jantungan kali, Bong. Iya kali ya, aku jantungan sama lu demen kali sama lu. Gua deg-degan banget Fir hati gua sama lu, Fir. Kita kan masih sekolah. Jangan pacaran dulu, Bong. Mohon Fir gua ngungkapin perasaan gua Fir sama lu. Mohon Fir, mohon, Fir, Gua di mohon. sini lu ngomong sama siapa? Fir, mohon Fir, mohon Fir. Fir, mohon sama lu. Ya. Jangan pacaran dulu lah, kita harus belajar dulu buat cita-cita kita. Duh, Kak Firda kok ada di sini sih? Oh, lagi ngapain nih di sini? Enggak dia nih si Wawi ngajakin gua kesini. Udah yuk lah kita main. Ayo kak. Aduh, gua gak diterima sama cinta wanita zaman gua. Aduh, Pak. Pak, aduh. Aduh, cinta gua sama orang, aduh. Aduh, Bapak. Lah, itu anak gua. Lagi ngapain tuh ngosek-ngosek kayak gasing? Aduh, Kenapa, Tong? Ayo ditolak, Bang, sama wanita idaman saya, Bang. Kan Bapak udah bilang, Tong, sekolah dulu yang rajin, ngaji yang rajin, Tong. Jangan mikirin cewek. Cewek mah gampang, Tong. Udah kerja juga bisa dapat, mau yang mau apa juga bisa dapat. Nih, sekarang tong, nih, sekarang pulang, nih sekarang pulang, udah sekarang pulang. Sekarang pulang, udah sekarang pulang. Pulang, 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 pulang. Pulang, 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 pulang. Makanya, Tong, Baba tuh Bang, bilang, ayo, Bang. jangan suka mikirin cewek dulu. Bang, Aduh, udah Bang, rajin. Bang.